Makinig kayo lagi sa coaches nyo. Basta may court ka. Kahit minsan nga wala kang court, may mga nakap. So make sure kuya gamitin mo yung laki ng butas ng ring by pushing it up. Yes sir. Shoot up lagi. Good. 5. Okay. What's up mga bola? Dito tayo ngayon kasama na si Coach Zach. So gulat ako kasi nakasama ko sa isang event. Tapos sabi niya, shooting coach siya. Tapos nakita ko, shooting coach ng Adamson Skills Trainer. So ayun, sumabay tayo sa kanya. And ayun, kasi sinasabi ko sa kanya na second workout na namin. Sabi ko, Coach, parang practice ako kanan, tapos kaliwa. Pero yung kanan ko may tama na. So ayun ngayon, hihingi tayo ng tips para sa inyo mga kabola. Kung anong mabibigay niyang tips sa akin. Coach, pakilala ka muna. Hi everyone, Coach Zach here. Shooting coach ako dito again, sabi ni Kuya Jason sa 3rd floor. Makikita nyo ako sa 3rd floor, din sa Gameville Ballpark, Mandaluyong madalas. Ayun guys, kung tip, para ba sa mga sa transition from right to left back? Hindi naman. Kung tip lang na for shooting kasi kung ako ngayon, gusto ko na mag-left talaga. Tapos, Okay. ano ba, yung parang mabibigay mong tips sa amin na para maging mas shooter do. Oh, actually guys, wala naman talagang rocket science. Alam naman ng mga naging client ko yan, wala naman naging rocket science. Again, syempre yung work natin, yun talaga yung magpapa-improve sa atin. And if you put the work in consistently, panigurado magkakaroon ng result yan kahit wala kang coach, wala kang shooting coach, kahit mag-isa ka lang, basta may court ka, kahit minsan nga wala kang court, may mga nakap. Pwede ka pa din mag-work sa shot mo. Isa pa din, syempre, makinig kayo lagi sa coaches nyo. Alam nila kung ano yung para sa inyo. And syempre, magtiwala tayo kay Lord. Tsaka mahalin nyo yung parents nyo. Okay, Jason, dito tayo sa start sa corner. Tapos, imagine lang natin para siyang lift. Okay, para angat sa wing. Then, catch it, then shoot it. Diyan ka lang titira banda sa wing. So, make sure kuya gamitin mo yung laki ng butas ng ring by pushing it up. Siyempre, the same time, maging accountable ka dun sa line ng tira mo. Okay. By sending it straight. Alam mo na kung paano yung follow through. Yan, set a base, up. That's 1. Okay? Let's get 3 in a row. 3 in a row. Set your base, up. Okay. More snaps. Since short siya, dagdag ka lang sa snap mo. Stay accountable sa line. Good. Good shot. Short. More wrist, pare, more wrist. Good. Wait lang. Ito lang din yung nakikita ko kuya. Nag-end up ka dito. Then tsaka mo binababa dito. Dapat sagad ka. Siyempre gusto natin roll lang. Okay. Roll papalabas ng kamay. Yan. End up on the same picture. End up on the same picture. Too much push yan kuya. Too much push. Same picture ka mag-end up. Yan. Good. Okay na yun. Okay na yun. Ganun lang. Ganun na lang. Same picture ka lagi mag-end up. Good. Too much push. Roll lang. Paanong too much push? Parang Ginaganto mo eh. Roll lang, pataas. Gamitin mo yung laki ng butas ng ring. Yan. Good. yun. Let's get 3 in a row. Come on. Nice. Better. Then, syempre kuya, on your way up, gusto mo na siya i-release on your way up. On your way up. Come on. Nice. On your way up. Early pa dun. Come on, kuya. Na-pressure! Na-pressure. 1. Come on. Relax lang, relax. Base up. 2. 1 more. Come on. Good. Okay, let's go. Let's get it. Good. Yes, sir. Thank you, coach. Matik. Support niyo si Kuya Jason, guys, sa content niya. So ayun, naninibago pa kasi kaliwa, di ba? Siyempre. So thank you, coach. Thank you, kuya. Keep in mind ko yun. Yes, sir. Shoot up lagi. Ingat, guys. Ingat. So, naka-track na yan. So kunyari, gumalaw tayo dito. Angas, Pag gumalaw man. ako, gagalaw na siya. Angas. So kung may training ka, pwede mo lang siya itayo. Content ka. Gusto ko niyan. Oo. Siyempre, mas kailangan mo lang mag-load Oo. sa hips mo. Kasi nga, mas malayo. Tapos, mas kailangan mo gamitin yung wrist mo. Okay. Kasi mas malayo. Pero, yun lang, consistency pa din. Kung saan mo pa din sinesend.
Good. 1. Timing, ah. Good. Kaliwa. Come on. Kaliwa, tapos kanan. Shit. Okay lang. Adjust. Nag-adjust ka eh. Short Huwag naman. direkta ha. Good. 7, no? Come on. Kaliwa. Opya, kaliwa. Gumano, no? Ah. Alam mo na, okay lang yun. Yan. Okay. So, start. Lagyan natin onting moving, kuya. Jog ka lang. Katulad nung last time. Jog ka lang punta dyan. Sprint. Yan. Pwede mo iba-ibahin. Pwede mo gawing slide. Pwede mo gawing takbo. Kuha tayong 10 mix. Go. Good. Ay, shit. Bingi. Good. Siguro, sige, mag-set ka na ng base mo dapat. Kasi, kaso tingin ko din kasi, ang flat eh. Okay. Low ako, coach. Yan. Better. Good. 1. 1. Check, gamitin mo yung margin for error mo pa din. Nice. 2. Kaliwa. Yan talaga. Up. Flat masyado. Prep good. Up. Nice. Yun, okay yun. Ganda mo na yung work ni wrist. Good. Nice. 4. Ulit. Prep good. Up. Good. Go. Up. Go. Prep good. Up. Nice. Come on. Nice. Good. Nice. Seven. Come on. Flat nga. Flat nga, kuya. Tsaka hindi nag-work si wrist. Elbow lang. Elbows lang yung nag-work. Come on. Yan, good. Better. Nice. Ganun lagi. Ready? Go. Okay. Wrist and elbows. Nice. Good. Come on. Go. Up. Come on. Shit. Wrist and elbows. Wrist and elbows. Come on. Up. Nice. Better. Last 2. Last 1. Up. Ingat. Go. Yun. Okay. Kailangan ng palabisan din. Wing tayo, kuya. Nice. Good. Kaliwa lang. Up. Last 2. Ay, kanan. Nice. Good. Okay. Lift tayo. Lift, lift, lift. Good. 2. 1. 3. Let's go. 4. Come on.
Good pass. Good recovery. Bang. 5. Come on. Good pass. Good go. Ay, good recovery. Go. Good recovery. Up. Pataas. Good. Let's go. Last 2. Good. Good. Last 1. Nice. Okay. Good. 2. Better. Three. Good. 4. Good. 5. Okay. Water break tayo. Okay. 5 in a row. Thank you, Yes, coach. Thank you, kuya. Salamat. Lapit na yung left hand ko, guys. Work on na namin. Yes, sir. Yes, sir. Pero pangit tira ko sa kanan, no? Ako may feel ko hitch. hindi. Hindi, pag tingnan mo, pag malayo. Tumitigil doon. Oo, no? Oo. Parang, or parang, di ba, yung angle nito parang L, tapos ito parang, Oo. parang, so kung gusto niyo mag-enroll sa kanya, punta lang kayo sa the 3rd floor. Ito yung IG niya. Yan. So, okay. Message nyo na lang siya if ever. 3rd floor, Banawe. Yes. You can support the channel here.